Je suis un enfant du Sahel et je tiens à proclamer à tous ces moutons déguisés en politiciens que la démocratie divertissante de l'Afrique est d'une vanité médiatique. Et même si le spectacle de cette dernière consiste à prendre le train en marche, à laisser aux paysans l'effort d'écouter la Radio France Internationale en langue locale, même s'il n'a pas l'air de maîtriser l'ordre du jour, même s'il n'a pas l'air de voir clair vis-à-vis de la politique du ventre du mouton de la maison, même s'il n'a pas l'air de voir clair dans la mission suicide de ces loups qui n'ont jamais cessé de piller les ressources africaines, et même s'il erre seul dans son champ sans intrant agricole, même s'il est muni des outils rudimentaires et archaïques durant toute la campagne agricole, et même si sa force et son mental sont à l'épreuve de la déprimante carrière du mouton taré et parrainé par le néocolonialisme français et européen, et même si son écosystème est dépourvu du pouvoir public, seul, tel un esclave moderne, c'est la même qui chante la démocratie et les droits de l'homme, la laïcité et la primauté de l'individu, la liberté et plein d'autres mots pour des mots. Et même s'il sait que les moutons politiques qui se succèdent dans la clôture présidentielle ont perdu leur sang-froid, tout comme la première génération du mouton dressé et dompté par les galons du général de Gaulle. Et même s'il sait que l'avenir paraît bien sombre sur la politique africaine, et même s'il sait que les législatives sont juste des protocoles accaparés par la démocratie nouvelle et révolutionnaire des manœuvres scandaleuses du néocolonialisme occidental, et même s'il sait que les moutons démocrates sont juste des animaux politiques qui n'ont pas été désavoués par la profession de tous les soi-disant défenseurs d'une démocratie nouvelle qui disparaît telle une actrice et qui apparaît telle une sorcière sanguinaire sur les pieds de son mule, telle une multinationale derrière ses ressources minières, telle une meute de chiens enragés qui rôdent derrière ses rêves les plus fous, telle une meute de loups sauvages et génocidaires, et telle une colonie de scorpions méchants et médusantes. Je suis un enfant du Sahel, victime de la politique du ventre du mouton démocrate et parrainé par la démocratie française. Et même si je ne suis pas aussi naïf que tous ces fonctionnaires, indifférents du combat quotidien du paysan, indifférents de la politique du mouton merdé de la maison, indifférents des manœuvres dilatoires du mouton expert dans l'art d'endosser les propriétés d'un modèle démocratique et chaotique, et même s'il n'y a pas l'ombre d'un système organisationnel dans le gouvernement qui épaule la politique dilatoire de l'Afrique, et même s'il n'y a pas l'ombre d'un système organisationnel dans le pouvoir législatif rangé au quotidien par les rats de goût du Parlement africain, et même si la communauté internationale est agréablement surprise de la collaboration du mouton de la maison avec les rats de goût des assemblées africaines, et quitte à s'embarquer dans un des plus grands défis du néocolonialisme français et européen, quitte à s'engager dans une aventure qui constitue sans doute le début d'un voyage initiatique de 5 années de fourberie diplomatique, 5 années de maladresse intellectuelle, 5 années de folie meurtrière, 5 années de démagogie politique, afin d'endormir ces braves et voyants paysans, afin de malmener ces fiers et valeureux paysans aux dispositions physiques remarquables, avec un mental solide et résistant face à une horde des animaux politiques qui n'ont aucun respect pour la personne humaine, qui se comportent comme des sociopathes juste pour ne pas décevoir les fantasmes du caprice français et européen. Et même s'ils sont parrainés par des loups porteurs du glaive de la démocratie occidentale, et même si ces loups déguisés en politicards n'ont jamais cessé de bassiner l'Afrique sur les droits de l'homme, et même s'ils n'ont jamais cessé de parrainer des moutons de la maison pour normaliser les manœuvres dilatoires de la démocratie occidentale en Afrique, et même s'ils n'ont jamais hésité de parrainer une politique je m'en foutiste dans le seul but de certifier les manœuvres du pillage de l'Afrique et de ses fils, dans le seul but de sponsoriser les moutons qui activent le mode silencieux face aux multinationales français et européens,
Dans le seul but de parrainer une lignée de moutons allergiques à la voix d'une Afrique fière et libre. Dans le seul but de dresser une espèce de mouton qui multiplie la présence de bases militaires étrangères au Sahel et aux quatre coins de l'Afrique. Dans le seul but de parrainer une espèce de mouton politicard qui milite pour la veuve et l'orphelin sous le projecteur de la télévision nationale pour finir par se prostituer dans les couloirs de l'Élysée, tout comme dans la grande salle de l'Union européenne.